Kesalahan aku selama ini yaitu buru-buru pakai hijab padahal rambut aku masih basah. Akhirnya rambut aku mudah rontok dan kusut banget dong. Akhirnya aku punya ini Philips hair dryer. Ini tuh sudah ada water ionnya, jadi itu gak bikin rambut kusut, malahan bikin rambut jadi berkilau guys. Ini yang terbaru dari Philips hair dryer yang seri 7000. Philips hair dryer 7000 dengan 4 pengaturan panas, 2 pengaturan kecepatan, lengkapi teknologi termoset, sensor cerdas yang dapat melindungi rambut dari panas berlebih, rambut cepat kering dan tetap berkilau. Yang mau juga produknya ada di keranjang.